Governu no eskola selebra Loron INTERFET ba dala 26, ne'ebé sai hanesan loron importante ba Timor-Leste. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hamutuk ho maklotak no maknorin sira husi Eskola Ensinu Báziku Sentrál 20 Setembru, Hatulia A, Munisípiu Ermera, selebra loron eskola nian 20 Setembru, ne'ebé sai hanesan loron importante ba Timor-Leste, tanba iha loron 20 fulan Setembru tinan 1999, xegada forsa INTERFET nian iha Timor-Leste, ne'ebé halo intervensaun hodi responde ba krize umanitária no seguransa ne'ebé akontese entre tinan 1999 no tinan 2000. Forsa INTERFET ne'ebé lidera husi Austrália inklui partisipasaun husi nasaun 21, ne'ebé fó kontribuisaun importante iha tempu ne'ebá. Domingos Lopes Lemos husu maklotak sira atu kontinua fó onra ba loron importante ne'e, hodi hatutan ba jerasaun foun sira. Trajédia ida ne'ebé mak ita presiza, ne'e? Jerasaun ba jerasaun sempre la haluha dia 20 de setembro ne'e saida. Loron keselamatan, ne'e? Ita, kuandu Timor iha situasaun ida perigozu la halimar, ita komemora 20 de setembro, loron INTERFET mai Timor, loron ne'ebé mak anju ida mai salva ita, ne'ebá Jesus mai salva ita iha momentu ida-ne'e. Ohin ita mai ne'e 20 de setembro. Situasaun sira, pasajen da situasaun ida, naruk la halimar. Presiza, imi tenke ampara situasaun ida-ne'e. Imi sira sei ki'ikoan ne'e, foin ensinu báziku, sétimu, oitavu, nonu anu. Presiza estuda barak istória. Imi rona ka lae? Uluk apá sira hodi fatuk tura inimigu sira. Apá boni sira halai, halai mai lae mate. Diretór Eskola EBC 20 Setembru, Alvero dos Santos hatete, eskola referida tau naran 20 Setembru, hodi fó omenajen ba misaun INTERFET iha Timor-Leste. Eskola hili naran ida-ne'e, tanba loron 20 de setembro, tinan 1999, sai hanesan loron istóriku no orgullu boot ba povu Timor tomak, bainhira militár Austrália INTERFET tau ain iha Timor-Leste. Hodi sai hanesan anju de guarda ida, hodi salva povu Timor tomak no populasaun tomak iha rai Hatulia sente livre husi intimidasaun, terrór, torturasaun, no seluk tan husi militár Indonézia no milísia pró-autonomia anti-independénsia. Naran 20 de setembro ne'e eskola foti hodi fó mós hanesan omenajen ba misaun INTERFET nian iha ita-nia rain doben Timor-Leste iha tempu ne'ebá. Eskola EBC 20 Setembru harii iha tinan 2000, no daudaun ne'e eskola iha nia filiál lima, ho totál estudante hamutuk 100 resin. Benvinda Ximenes, GMN.